Lawik Sumpu nama dalam Tambo. Lalu siapa yang mulai menyebutnya Singkarak? Nagari Salingka Danau Sumpu, danau terbesar di alam Minangkabau. Pernah dengar tentang Danau Sumpu? Mungkin sebagian dari sana akan mengernyit. Danau Sumpu itu di mana? Padahal, Danau Sumpu adalah nama lain dari danau yang sangat kita kenal hari ini, Danau Singkarak. Bahkan dalam sebagian cerita lama, danau ini juga pernah dikaitkan dengan nama Ombilin. Satu danau, tapi punya banyak nama. Seperti orang Minangkabau yang dipanggil berbeda di tiap kampung, tapi tetap satu jati diri. Tapi yang menarik bukan hanya namanya, melainkan bagaimana satu danau ini seperti hidup di antara nagari-nagari di sekelilingnya. Kalau kita berdiri di tepinya pagi hari, kabut pelan turun, menyentuh permukaan air yang luas seperti kaca raksasa. Sesekali terdengar suara dayung dari kejauhan, atau angin yang menyapu permukaan danau tanpa suara. Dan di saat itu, danau ini terasa begitu tenang. Padahal sebenarnya, di bawah permukaan itu, Danau Singkarak tidak pernah benar-benar diam. Air terus datang dari pegunungan, lalu pergi lagi menuju ke salah satu sungai besar Sumatera. Kali ini kita akan menyusuri danau itu pelan-pelan. Bukan hanya tentang airnya, tapi juga tentang nagari, cerita, dan kehidupan yang tumbuh di tepinya. Danau Singkarak adalah danau tektonik terbesar di Sumatera Barat. Luasnya sekitar 112 km persegi, membentang seperti cermin raksasa di tengah lembah Bukit Barisan. Seolah airnya dituang langsung ke retakan panjang di tubuh Pulau Sumatera. Tapi danau ini bukan hanya soal ukuran. Ia lahir dari pergeseran bumi yang sangat tua. Dari retakan panjang di kulit Sumatera yang perlahan diisi air hujan, aliran sungai, dan waktu yang tidak pernah terburu-buru. Disitulah kemudian lahir ruang hidup. Bukan hanya untuk manusia, tapi juga untuk ikan, tumbuhan air, dan nagari-nagari yang tumbuh di sekelilingnya. Menariknya, danau ini tidak selalu dipanggil dengan nama yang sama. Di sebagian wilayah utara Minangkabau, terutama di sekitar Batipuh, orang-orang menyebutnya Danau Sumpu. Di selatan, nama Singkarak lebih dominan, dan kemudian menjadi nama resmi sejak masa kolonial Belanda. Walau saat ini nama Singkarak populer, tetapi nama Sumpu adalah nama yang lebih tua, lebih dekat dengan cerita lisan, lebih dekat dengan ingatan yang tidak tertulis. Sebab dalam Tambo Kubuang Tigo Baleh di selatan danau, danau ini disebut dengan sebutan Lawik Sumpu. Sementara di sisi timur, ada ingatan lain yang menghubungkannya dengan Ombilin. Bukan karena danau itu berubah nama, tetapi karena sungai yang keluar darinya menjadi bagian dari sistem besar yang mengalir jauh ke timur Sumatera. Satu danau, tapi tiga cara orang melihatnya. Tiga cara manusia mengingat alam yang sama. Kalau kita melihat Danau Singkarak dari udara, ia tampak seperti mangkuk raksasa yang tidak pernah benar-benar penuh, karena selalu ada air yang datang dan pergi. Air masuk dari segala arah. Dari selatan, ada aliran besar dari Batang Lembang, yang di hilirnya dikenal sebagai Batang Sumani. Sungai ini membawa air dari dataran Solok, atau lembah Kubuang Tigo Baleh. Dari sawah yang luas, dari lembah yang lembab, dari kehidupan sehari-hari masyarakat, menuju danau. Dari utara, air turun dari Batipuh, dari sebagian wilayah Sapuluh Koto dan kota Padang Panjang. Sungai-sungai kecil ini lahir dari lereng Bukit Barisan, mengalir pelan tapi pasti, seolah tidak pernah terburu-buru untuk sampai, lalu bersatu menjadi Batang Sumpu untuk masuk ke danau. Dari barat, aliran datang dari pegunungan Bukit Barisan yang terjal dan tinggi, seperti Batang Saniang Baka, Batang Paninggahan, Batang Malalo, dan Batang Bayang.
Air di sini tidak jatuh sebagai sungai besar, tapi sebagai banyak aliran sungai kecil yang masuk ke danau. Inlet-inlet ini tidak hanya membawa air, tetapi juga sedimen dan unsur hara yang memengaruhi ekosistem danau. Masyarakat sekitar sejak lama memanfaatkan kawasan muara sungai dan tepian danau sebagai tempat menangkap ikan, terutama ikan bilih yang menjadi spesies endemik terkenal Danau Singkarak. Semua aliran itu bersatu di satu ruang yang sama dan menjadi satu tubuh air yang kita sebut Danau Singkarak. Tapi air tidak pernah tinggal diam. Ia terus bergerak, mencari jalan keluar, dan akhirnya mengalir melalui batang Ombilin. Dari sini air meninggalkan danau, menyusuri lembah, melewati sejarah, melewati kawasan tambang tua, hingga menjadi bagian dari sistem sungai besar Sumatera, wilayah sungai Kuantan Indragiri. Seperti sebuah perjalanan panjang yang tidak pernah benar-benar selesai. Kalau manusia sibuk membuat garis di atas peta, alam justru sering berjalan dengan caranya sendiri. Danau Singkarak memang terbagi ke dalam 2 kabupaten, Tanah Datar di utara dan Solok di selatan. Danau ini juga berada dalam 4 kecamatan, Sapuluah Koto Singkarak dan Junjung Sirih di Kabupaten Solok, serta Batipuh Selatan dan Rambatan di Kabupaten Tanah Datar. Tetapi air danau tidak pernah benar-benar tahu di mana sebuah batas dimulai dan di mana sebuah wilayah berakhir. Ketika kita berdiri di tepian danau, yang terlihat hanyalah hamparan air yang sama, angin yang sama, dan perahu-perahu yang bergerak pelan di permukaannya. Nagari-nagari di sekeliling danau mungkin dipisahkan administrasi, tetapi semuanya tetap dipersatukan oleh danau yang sama, oleh air yang mengalir, ikan yang ditangkap, dan cerita yang diwariskan dari generasi ke generasi. Sekarang kita turun lebih dekat, menyusuri nagari-nagari yang hidup di tepian Danau Singkarak. Di Kabupaten Solok, bagian selatan danau berada dalam Kecamatan Sapuluah Koto Singkarak. Di kecamatan ini terdapat Nagari Kacang, Tikalak, Singkarak, Sumani, dan Saniang Baka. Di kawasan inilah Batang Lembang, atau yang lebih dikenal di hilir sebagai Batang Sumani, bermuara ke danau, membawa aliran air dari dataran Solok menuju hamparan Danau Singkarak yang luas. Masih di Kabupaten Solok, tepatnya di Kecamatan Junjung Sirih, ada Nagari Muaro Pingai dan Paninggahan yang langsung menghadap ke air terbuka danau. Suasana di kawasan ini terasa lebih tenang. Perahu nelayan bergerak perlahan, sementara perbukitan hijau berdiri mengelilingi tepian air seperti pagar alam yang menjaga danau sejak lama. Sementara itu di Kabupaten Tanah Datar, tepian utara danau berada di Kecamatan Batipuh Selatan dan Kecamatan Rambatan. Di Batipuh Selatan terdapat Nagari Guguak Malalo, Padang Laweh Malalo, Sumpu, dan Batu Taba. Sedangkan di Kecamatan Rambatan terdapat Nagari Tigo Koto dan Simawang. Jika semuanya dihitung, ada sekitar 13 nagari yang benar-benar bersentuhan langsung dengan Danau Singkarak. Masing-masing memiliki wajah dan cerita sendiri, tetapi semuanya menghadap ke danau yang sama dan hidup dari air yang sama sejak generasi-generasi terdahulu. Menariknya, Danau Singkarak bukanlah tempat yang tersembunyi jauh di pedalaman. Jalan lintas tengah Sumatera membentang mengikuti sebagian besar tepian timur danau, membuat siapapun dapat menikmati pemandangannya bahkan hanya dari perjalanan darat biasa. Tidak banyak danau besar di Sumatera yang bisa dinikmati sedekat ini, langsung dari jalan utama. Di satu sisi jalan, air danau terbentang luas seperti laut yang tenang di tengah pegunungan. Sementara di sisi lainnya, deretan gunung berdiri diam, seolah menjadi penjaga tua bagi kawasan ini. Gunung Marapi, Gunung Singgalang, Gunung Tandikat, dan Gunung Talang menjadi latar alam yang membuat perjalanan di tepian danau terasa begitu khas dan sulit dilupakan. Di beberapa titik, orang-orang biasanya sengaja berhenti sejenak. Bukan karena ada sesuatu yang harus dicari, tetapi karena suasana danau ini memang membuat kita ingin diam lebih lama. Angin yang berhembus pelan, riak air yang tenang, dan suara kendaraan yang sesekali lewat justru membuat perjalanan terasa lebih lambat dan lebih tenang. Beberapa kawasan di tepian danau kini berkembang menjadi tujuan wisata yang cukup dikenal masyarakat.
Dermaga Singkarak menjadi salah satu tempat favorit untuk menikmati suasana danau dari dekat, memandang danau ke arah utara. Sementara di Nagari Batu Taba, kawasan Tanjuang Mutiara ramai dikunjungi karena memiliki tepian danau yang tenang dan cocok untuk memandang danau ke arah selatan. Namun sebenarnya, pesona Danau Singkarak tidak hanya berada di tempat-tempat wisata yang terkenal. Kadang, keindahan terbaik justru muncul di sudut-sudut jalan yang sederhana. Ketika kita berhenti sebentar, memandang air yang tenang, lalu sadar bahwa perjalanan ini bukan sekedar lewat, tetapi juga tentang menikmati suasana. Danau Singkarak, Danau Sumpu, Danau Ombilin. Apapun namanya, ia tetap satu. Sebuah ruang besar di tengah Minangkabau yang menyimpan air, cerita, dan kehidupan yang terus mengalir dari masa ke masa. Dan mungkin, setiap orang yang pernah duduk di tepinya, tidak hanya melihat hamparan danau yang tenang, tetapi juga menemukan sepotong kenangan, ketenangan, atau bahkan dirinya sendiri dalam pantulan airnya. Kalau Sanak punya cerita tentang danau ini, atau pernah mendengar nama lain yang belum disebut di sini, tinggalkan di kolom komentar. Karena Danau Singkarak bukan hanya milik peta, tapi juga milik cerita kita semua. Kalau Sanak tertarik dengan pembahasan sejarah nagari dan kota-kota lainnya terkhusus di Sumatera Barat, jangan lupa like, komen, dan subscribe, serta nyalakan loncengnya supaya nggak ketinggalan cerita menarik seputaran sejarah, administrasi, dan kebudayaan lokal lainnya. Tonton Nagaripedia, kenali nagarimu, cintai Indonesia, jelajahi dunia.